Wel, fe anwyd fi yn Abergeirw ac mi gafes i fy addysg yn ysgol Rhyd-y-Gorlan ac yn ysgol Dr Williams draw rownd y gornel o Fancw sydd yn goleg Meirion Dwyfor rwan. Mynd i'r coleg yn Brifysgol Bangor ac wedyn gweithio yma Acw yn cynnwys y cyngor llyfrau a wedyn cyrraedd yn ôl adra i ffarmio yn 1980. Dechrau sgwennu dipyn bach yn yr ysgol athrawes Gymraeg dda iawn, Brenda Wyn Jones, a hi yn ysgogyn i gystadlu Steddfod yr Urdd, trio gwahanol fathau o sgwennu. A wedyn yn y coleg hefyd yn Mangor, dyna pryd nes i ddechrau sgwennu go iawn, dwi'n meddwl. Pan o'n i'n fyfyriwr, felly o'na lawer o broblemau. Oedd protestiadau Cymdeithas yr Iaith yn brysur iawn rhedeg hynny. Ac dechrau sgwennu'r adag hynny a chael cefnogaeth y staff ym Mangor. Oedd yn beth amheithu'n dweud y gwir. A beth ers hynny, fel maen nhw'n dweud, cario ymlaen i sgwennu bob tro, achos mae'r gwahanol lyfrau wedi dŵad dros y blynyddoedd. Ac yr gerdd arbennig yma, Gael Bu Farw, yn ffenast yr ail gyfrol o farddoniaeth. Oedd y gyfrol gyntaf wedi ymddangos fel gwobr cystadleuaeth Cyngor Celfyddydau oedd hi, a wedyn oedd y cyhoeddi'n rhan o'r wobr ac arian hefyd. A wedyn oedd cyhoeddi'r ail gyfrol, mae dipyn bach mwy o broblam, deud y gwir, y cadw'r safon yn de. Ond yn hon yma, y gerdd Gael Bu Farw, yn ffenast du. Cyhoeddi rhwng Chwerthin a Chrio nes ymlaen, mae'r 3 llyfr cyntaf allan o brint, ond mae Dawns y Sêr yn dal i fod ar gael.